Manje le akusalindi ukuthi ubone. Ubone isamazama. Selithi uyathanda yini wena? Uma uthanda lento isho ukuthi nginolwazi lwalento engiyithandayo. Uyathanda na? Yeah, uyathanda yini? Uzweni? Yazi uyathanda na? Uyathanda yini na? Nali iqiniso elifike kuwe. Uyathanda na? Anginalo ijazi lokungena wena. Uyathanda na? Anginalo ijazi wena. Uyathanda yini? IBhayibheli angikalifundi. Hey, angikanikeli. Hayibo, sengikhona mina ngiyichibi. Hayi ngihamba nomfundisi. Angikwazi ukuhlabela. Uyathanda na? Ichibi ichibi. Amasa angawatholi. Ngisho ichibi uyathanda na? Hayi Mthiya, ngamshiya ubaba ubani? Ubaba ubani kasala yini yena uyathanda na? Jesu unothando. Uthando lubuza ukuthi uyathanda na? Uthando lubuza ukuthi uyathanda na?